kita nako ngemawan pa'y nasarakan ay napiliyak min iti akabaluaga tago abubet ngamin inaksirsara ngemada lakay matalikay anang kursunada kanya ginaladuwe ngayon ka magsara ragragsak na pa'y kretin itantanasaw na ang pabasal pa'y ngaro tanaragsak met ngaya mapapausan ako nagpaaramid ako itikrip anara gimatang apay keti itimon monyeka kay subet itan itiniliw ako kinagsapa uray uko papay matukol tay aradana mapapausan ako nga da baby na nagpaaramid ako itikrip anara gimatang asay keti itimon nyeka ta isubet itan iti liw-liw akon ngem anya paitan ti mamainan nabakita nagmeteng nga nagisa di pa'y laagluwang nasangkin sa pamilya